Singx Nzung 72, 338 wuov pin sou. Weic Hungh Diex Daux Gaux. O Tin-Hungh aah! Tov ceix bun hungh diex baengh fim nyei siemv hnangv meih nor, yaac bun hungh dorn hnangv meih nor zoux duqv horpc. Tov bun ninh longc gong-fim siemv meih nyei baeqc fingx, yaac baengh fim nyei siemv meih nyei mienh jomc mienh, weic baeqc fingx zoux horpc nyei jauv. Tov bun domh mbong, fiuv-mbong duqv bungx zuoqc. Tov bun hungh diex baengh fim nyei tengx baeqc fingx mbu'ndongx nyei mienh jomc mienh, njoux dangh donx nyei mienh, yaac zatv jienv zeix ninh mbuo wuov deix. Mba'hnoi caux hlaax corc yiem jienv nyei ziangh hoc, tov bun ninh mbuo taaih meih taux maanc gouv maanc doic. Tov bun hungh diex hnangv mbiungc duih njiec mbietv liuz miev nyei ndau, yaac hnangv mbiungc mbuonv puonx ndau-beih nor. Ninh yiem nyei hnoi-nyieqc, tov bun kuv mienh hiaangx jienv faaux, yaac maaih baengh orn camv ndongc maaih hlaax yiem. Tov bun ninh gunv nyei guoqv yiem naaiv bung koiv taux wuov bung koiv, yiem Yu^fe^ditv Ndaaih taux jomc lungh ndiev. Tov bun yiem deic-bung-huaang nyei mienh yiem ninh nyei nza'hmien gueic njiec baaix, yaac bun ninh nyei win-wangv bieqc nie-mbung. Tov bun Taasitv caux zuangx koiv-nzou nyei hungh diex cuotv gorx-zinh bun ninh, yaac bun Qiem^mbaa caux Sim^mbaa nyei hungh diex dorh zinh nyeic bun ninh. Tov bun zuangx hungh diex puoqv njiec ninh nyei nza'hmien, yaac bun maanc guoqv fu-sux ninh. Weic zuqc dangh donx nyei mienh heuc jienv tov nyei ziangh hoc ninh njoux, yaac njoux mienh jomc mienh caux maiv maaih haaix dauh tengx nyei mienh. Ninh korv-lienh mau nyei mienh caux mienh jomc mienh, yaac njoux jomc kouv mienh nyei maengc. Ninh zuoqc ninh mbuo nyei maengc leih ndutv zuqc zeix, zuqc zoux doqc nyei mienh, doqc nyei jauv, zuqc zoux doqc nyei jauv. Ziux ninh mangc ninh mbuo nyei maengc funx jaaix nyei. Tov bun hungh diex ziangh duqv ndaauv. Tov bun ninh duqv qiem-mbaa nyei jiem. Tov bun mienh maiv dingh liouh nyei weic ninh daux gaux. Yaac tov Tin-Hungh ziangh hnoi ceix fuqv bun ninh. Tov bun deic-bung nyei ndau cuotv laanh ziqc bungx zuoqc, yiem mbong gu'nguaaic jiex laangc paan-paan nyei cuotv daaih gitv yaac jauh nyei hnangv Li^mbaa^norn nyei gemh, yaac bun zingh gu'nyuoz nyei mienh hiaangx hnangv lomc huaang nyei miev nor. Tov bun hungh diex nyei mbuox yietc liuz yiem. Ninh nyei mengh hoc yiem jienv ndongc mba'hnoi lauh. Maanc guoqv mienh oix weic hungh diex duqv fuqv. Maanc fingx mienh yaac heuc ninh zoux maaih fuqv nyei mienh. Ceng Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, kungx ninh ganh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Oix zuqc yietc liuz ceng ninh njang-laangc nyei mbuox. Tov bun ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev. Aamen caux Aamen. Jetc^si nyei dorn, Ndaawitv, daux gaux nyei waac dorng mi'aqv.